Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Gabriel Romi ba Buletin Ukas Iban, edisi ngalih hari 28 November 2021. Batang berita. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngasai ke pemujur ngaga enggau nembu kepalan pengatur pengawa Perintah Sarawak bagi menua Serian madang ke pengulih pemansang dibai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS. Maya bejaku bejadi kepala nya kemari, iya madah tu digaga beduduk ari Serian diangkat ke nyadi bagi menua ke-12 taun 2015 maya agi pegai niang Pehin Sri Adenan Satem. The significant thing about this is continuity. From Tok Nan who declared it and I continue. And today we are in a very beautiful complex in Serian with the Barok as a symbol of unity of Bidayuh people. Palan Pengatur Pengawa Perintah Sarawak bagi menua Serian nya udah dibuka berengkah 31 Julai 2021 sereta endur bermacam upis sereta agensi perintah gawa meri servis ungkup mensia mayuh di Serian. Seraya muji pemanah palanya, Kepala Menteri mega madah ke nya entara projek pemansang besai ke digaga ba Serian nengah agih belanja sepenyampau 200 juta ringgit becuan ke langkar seni bangunan Bidayuh ngembuan peninggi 5 ringkat barunya digaga ba tanah 32 ikar pemesai ngundan 11 buah pejabat enggau agensi perintah. Tengoklah barok ini. Auditoriumnya attached to the main building dan building pula bulat dengan taman, garden in between that can be seen from any corner of the building. Jadi saya lihat this one is just like a planet. Macam planet macam. Boleh nangga di mana aja tempat from any angle. Meaning Bidayuh can survive from any angle, provided it is connected. Kena bulat ia connect with this symbol and connected continuity. Nangkan kenyak Kepala Menteri megak madah ke pemutus Perintah Sarawak setuju ngaku pelilih miet Siburan diangkatnya di pelilih penuh serta Balai Ringin diatuknya di pelilih miet. Today I would like to announce that the government has decided to upgrade Siburan as a district. That means Siburan will have all the necessary prerequisite and infrastructure for a district. Dah ada DO, we will appoint a DO in Siburan as a new district in Serian Division. In addition, Balai Ringin will be upgraded as sub-district. Ke ia pemutusnya cukup engkeman laban Serian udahnya di Siti bagi menua serta udah nunjuk ke pemansang ti seikas. Bab pengawatnya megak Kepala Menteri bisik nyuk ke surat ciri ungkup tuai rumah angga tuai komuniti di Serian. Ngelansa perkara bukai, Kepala Menteri berbahasa ke pemutus Menteri Pelajar, Sains Enggau Pansiat Teknologi, Datuk Amar Michael Manyin Jawong, ti dekat nyurut ke diri hendak berdiri bab pengawat berpilihan besar negeri ke-12 PRN 12 Sarawak tu ila. Ke ia tu dekat merik peluang ngagai calon baru ke lebih biak, nerus ke pangku pengawak nyaga pengelantang rakyat. Kita mengucap terima kasih kerana Datuk Michael Amar Michael Manyin telah mengumumkan untuk bersara dan mengundur diri, dan ini akan memberikan peluang kepada orang muda mengambil alih dan meneruskan, continue what should be done for the community together with the present leaders. Tanduk Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari pengawak milih calon ungkup penduduk Kaunsil Negeri Dun Tebedu mesti digagak manah lalu calon ke dipilih megak mesti sebakar enggau pengulih Datuk Amar Michael Manyin dikena nentu ke kelai sukat ketinggi ungkup Tebedu. Peranak Genturung Pendiau Pengarah KJM udah mayuh mantuk meri pemayat ngagai komuniti ke berimbai pendiau bak sitak di baruh bungkur Kuching Utara. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pekara nya nyata dipeda kenyau iya ditumbuh taun 2001. Ku iya, nengah pemanah kaul baka nya semua penanggul ke nekul deka muntang diputarka raban Opis Kaunsil Mengeri Besai Kuching Utara DBKU nitih atur ke udah ditetapka. Alhamdulillah, dengan adanya perhubungan ke Datuk, kita berbengkel, kita dapat berbincang mengenai masalah-masalah yang dihadapi oleh masyarakat dan penyelesaian yang harus dibuat oleh pihak DBKU. Ini bermakna bukannya top down, tapi down top. Dari bawah ke atas. Dan hasil daripada perbincangan tersebut, maka DBKU dapat memperkenalkan beberapa dasar yang dapat menguntungkan warga DBKU. Sebab itu saya ucap tahniah dan syabas kepada DBKU, pegawainya, Datuk Bandar pegawainya dan juga seluruh warga masyarakat kita di dalam DBKU. Iya madah munyi nya ba pengerami makai lemai kejiranan mesra ba Hotel UCSI Kuching malam tadi. Nangkan ke nya Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau DBKU Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madahka KJN DBKU udah mujur ngatur urung 151 program 297 ke diperambu dalam taun tu. Ku iya, aktiviti KJN nya udah ditata beduduk ari pangka pandemik COVID-19 sereta mesti nitihka atur pengawa standard SOP. Untuk maklumat Yang Amat Berhormat dan hadirin semua, bagi tahun 2021 ini, KJM DBKU telah berjaya menganjurkan sebanyak 151 program daripada 297 yang telah pun dirancangkan, iaitu pencapaian kita sebanyak 51%. Yang mana ianya telah menunjukkan peningkatan berbanding pada tahun 2020, kita hanya dapat mencapai program kita sebanyak 32%. Peningkatan ini membuktikan KJM DBKU sememangnya terus bergerak aktif dengan adanya ahli masyarakat yang sentiasa bersedia berganding bahu dalam merealisasikan setiap aktiviti-aktiviti yang kita rancang memberi manfaat kepada masyarakat di kawasan kita. Berebak enggau nya, Kepala Menteri bisi nyuaka anugerah ngagai pemenang ba kategori beresi, kategori badas, kategori komuniti genturung pendiau chunto, kategori KJM pemadu regas enggau Chairman KJM chunto. Terus nampung isi berita. Urung 192 ikut peranak bau bisi nerima cek bayar pampas tanah penyampau 9.65 juta ringgit. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan udah ngemujur ke pengawal nyuak ke 257 limpir cek ngagai sidak ke bekaul bak Dewan Redeems Jalai Apar Segong Singgai Bau kemari. Pampasnya diberi dikena ngemujur ke projek ngemanah ke Jalai Kampung Tanjung Poting Senibung, Tanjung Bawang enggau projek Jalai Kampung Apar enggau Nukar Jematan Bali ngelayang Sungai Adis Bau. Datuk Amar Awang Tengah megak madah Perintah Sarawak enggai nyadi hendak ngambil rakyat, ngambil ke projek pemansang bak endurnya ulih digagak ke pemayat rakyat. Kalau kita terpaksa ambil tanah, sama ada tanahnya berhak milik ataupun tanah yang tak ada surat hak milik, tetapi dia ada bukti yang sahih bahawa itu adalah tanah adat mereka, maka kita hendaklah mengambilnya dengan membayar pampasan yang sewajarnya. Ini adalah selaras dengan bab 81 Kanun Tanah Negeri kita. Dan ini adalah sejajar dengan perkara 13 Perlembagaan Persekutuan. Dan kita tidak buat sembarangan. Inilah prinsip. Dan ini semua adalah untuk kegunaan awam, projek-projek untuk kegunaan awam, untuk. kepentingan masyarakat pada keseluruhan. Di Kuala Rajang, Program Jaringan Digital Negara atau ke Jendela endang inisiatif perintah besar dikena nentu ke semua rakyat bak menua tu nyengkau bak menua pesisir ulih disambung enggau internet. Menteri Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia Tan Sri Dato Sri Panglima Anwar Musa madah nengah programnya rakyat nyengkaum sitak menua ulu bak Sarawak dia tu ulih ngasai ke penyamai bis internet nengah teknologi satelit. Jaringan Digital Negara. Satu program dinamakan Jendela untuk kita pastikan semua rakyat kita terhubung dengan hubungan internet termasuk di pedalaman. Tapi nama internet ni nak buat dia tu kena sambung wayar. Kena sambung wayar. Sekarang ni panggil wayar fiber optik. Ya. Maka bila rumah panjang yang duduknya jauh daripada tempat yang dah ada apa tu gentian optik atau fiber optik, nak tarik tu jauh. Nak tarik wire apa tu gentian optik ni jauh. Tapi takkan nak tunggu. Kebetulan ada teknologi satelit. Tak boleh sambung ke bumi, kita sambung ke atas langit. Ia madah bunyinya maya berjadi ke servis internet satelit di rumah Baki Bujuk Sebayang, Tanjung Manis kemari. Kena ia perintah besar dekat ngagak lebih 600 agi tower telekomunikasi bak Sarawak dikena nentu ke semua keluarga Malaysia tau ke Malaysia sebilia boleh belak ngasai ke servis internet. Dan untuk Sarawak kalau satu menara 3 juta, sekarang ini yang sedang kita buat, baru kita lancar. Bukan satu menara, bukan 10 menara, bukan 100 menara. Yang kata dah bagi tender ni saja, 600 lebih menara baru. Tambah lagi di Sarawak. Berapa ratus juta tu? Sebab kita nakkan semua rakyat, keluarga Malaysia, tak kira di mana berada, dapat peluang menggunakan kemudahan internet. Nangkan kenya Menteri Muda Perambuk Mengeri Pengatur Tanah Enggau Rampak Menua Sarawak, Datu Len Talif Saleh, maya dirandau pemberita madah perintah besar enggau perintah Sarawak. Udah maksud ke belanja ke cukup besar dikena nyedia ke servis internet bak Sarawak. Kalau kita lihat dari segi permukaan bumi kita ini memang cabaran ialah dari segi kos yang tinggi, sungai yang begitu banyak dan juga lembah dan sebagainya. Jadi kos yang tinggi dan juga dari segi kepadatan penduduknya memang kurang. Oleh sebab itulah bagi kita memang kita tidak ada dapat menguntungkan untuk kita dari segi kewangan untuk kerajaan menyediakan internet ini. Tetapi oleh kerana kita mempunyai satu matlamat untuk memastikan semua warga kita ini diberi kemudahan yang terbaik supaya mereka dapat berkecimpung di dalam ekonomi dan juga untuk memudahkan mereka pendidikan, kerajaan pusat dan kerajaan negeri harus membelanjakan banyak wang untuk menyediakan kualiti internet yang terbaik untuk kita di sini. Itu cabaran ini. Dulu rinya Dato' Lin enggau Tan Sri Dato' Sri Anwar Musa bisik nguluk program Sepakat Komuniti Randau Kedai Kupi bak Terminal Tanjung Manis. Ngaling lagi report ninting hari COVID-19. Sarawak kemarin ngerikut ke 137 kes positif baru ngujung ke penyampau semua kes dia tu manggai 250,366 kes. Komiti Penyegah Penulisan Negeri JPBN Sarawak bak penerang berita madah ke kes barunya ditemu bak 20 pelilih menua bak Sarawak. JPBN Sarawak megak madah ke dua kes pemati dirikut ke bak Kuching. Mungkur sikut lelaki berumur 78 tahun dengan sikut induk berumur 45 tahun. Berbangkaunya JPBN Sarawak ngelalau Mesir Mayu Anang Ilap lebih medak penyadi COVID-19 di Sarawak majak belinsur mana. Rakyat patut terus berjimat anggota ke SOP kelimpang ngambil dos booster ngambil ke semua terus diseliah ke hari kena rampiat COVID-19. JPBN Sarawak mega madah raban sida mega ngemeratka penerang berita ari Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM kena 26 November 2021 bekaul enggau penerang baru madahka bisi tetemuka varian baru COVID-19 dikumbai B.1.1.529 di Afrika Selatan, Botswana enggau Hong Kong. Ke iya naka tu nadai virus COVID-19 varian baru B.1.1.529 ditemu ba Sarawak lalu makmal ba Universiti Malaysia Sarawak Unimas enggau Clinical Research Centre CRC Sibu deka terus bejalaika surveillance genomik di Sarawak nyadi chara nyidik varian baru dalam komuniti. Pia mega JPBN Sarawak nyukung atur terit dikena nagang pengelekai penyakit tu nyadi lebih agi ba garis entara menua ke dibai orang datai ari menua ke mudah kena rampit penyakit baka ke udah dipadah KKM. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romi enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.